Kulumka joto Facebook live no nai tongnai ani rangsakni khapangni takuk tei bukuk sorongno norongno fuila no ani kha kaham tei khulumung yapharu. Tini kisisa jora tubui norok bai Facebook live o nukjakmani hinkhe khoroksa bukhukjak Sanjana deborma amo samogona Kalyangpurni ingna social media o tabo belai kheno viral ngui tongkha bini bagui rang donation thumlaimani tei bono chuba di hinui social media ni bisingtui je kok lukurok koilai tonglaimani oborongno tuino tini kisisa norok bai kok thaisa thaini salainai bini ruk bomahai majagui tongkha bo bomahai hamya uklai tongkha bo bomahai tini ruk manjagui tongkha a kokno ang tini saklak bo kokno sanan bagui ang tini chai tongmani hinkhe je social media o lukurok bini bagui rang khanglaimani chuba laimani khoksa khongnui thumbui bono yaphanani bagui je omahai samung kaham khlai tongmani obono nugui se ang tini belai khe hambai rinani bagui phaio tei o hambai rimani yagulo ang norok bai kisisa kok thaisa thaini bo norokno kok kochanai je o bukhuk Sanjana debormani bagui je donation thumlai tongmani bono khoksa khongni rang yaphalai tonglaimani abo belai no sini tipra saroni thinangni bagui belai kheno kaham phia o kaham no sini tipra saroni bisingo baksa accept khaya baksa tabu bo sajagya tongkhu tabu bo nasilanai tongkhu tabu bo sak nangya khanaya masisi ingnai bo tongkhu phiaba je borok bini bagui omahai samung kaham khlai tongmani abo belai kheno o sungsani bagui o hayung kotormao belai kheno bo samung kaham tangui tongkha belai kheno samung kaham tangui tongkha tamni hinkhe rangsani takuk tei buksong nungbo kaham kai wansugui naidi nungbo kaham kai wansugui naidi nini langmabo salsa omahai jora sitrao haikeba kotorma jingchalo kalai phano mano keboni langmano kebo sung guarantee reui manya jesakpano nung kaham kwrung tongdi phiaba srapsani bisingono jung hamya bo ngui thango phiaba o hamya ngui thangmani jorao hinkeno nung sajung sak sawi manai ang tabo hamya o klaijak ang tabo belai kheno lukurokni chubachu nangui tongkha phiaba a jorao se nung omahai wansungo phainai oboni bagui joto ani Facebook live no nai tongnai rangsani takuk tai bogsoro ang bonorokno koinani musungo personal byaktigotani bisingti chuba laidi jung tipra sarok jung omahai keno chuba lainani nango omahai kenjong khoroksa yakhe khoroksa khe jung bono je kuno borokno phanong thung jung nailainani nango tini bo buini borok bo kamini borok ha omahai hinui tonglaima bai jung mungsa sini tipra saroni thinango jung sungsawi manya kaham ngui manya tamni bagui hinkhe jung omahai keno chubanani nango nini nukhungobo chubalainai ani nukhungobo chubalainai omahai khe jung yak bai yak kwrwnglaiui manjulaiui thangka hinkhe se o tekaisa borok bo phanmanai tekaisa borok hamyani bo basawi manai nung tini khwnao nugoi tongo sawi manui tongo pheba nini bwkha pathor hai kwrak ngui nung sajung sak
shokto mozbut khai ragai tongma bai nini langma ba abo kahamya ha nini langma ba abo kahamya phiaba nang gonang phanong thung goroi phanong thung bigra khangra phanong thung khoroksa te khoroksa no thangai chuba mani thangai yapar mani abo se nini langma bo sob theke important kaham phiaba ang sanani musungo mo ani ব্যক্তিগত channel haipano bui saya phano ang sanani musungo sini tipra sarok tabukbo 10 ni bkhasuk phano hamya tongkhu asuk sitra tongkhu takbo khorsano te khorsano subanani musungya khorsano te khorsano dumsarani musungya khorsano te khorsano nainani musungya sachung sak ব্যক্তিগত simi sanani suknani nungoi thanani tori thanani logoi thanani omo hai sini tiprasaron bisingo baksa baksa tabubo omo hai tongo goreinya abo kubui kok tabubo omo hai tongo phiaba social media ni bisingtui কয়েকদিন নুখা বুকুক সানজনা বেলেখানে সিরিয়াস বিনি রূপ ক্যান্সার তামঙ্গো नि खोनाका अंकाय आं बरकनि गामिनि बरक बायबो टेलिफोन तै कगलाम सालायका बिनि साक बेलेखाने हामिया बेलेखानो सिरियास फियाबा नुखुंगो गोरै बिग्रा बेलेखाने चुगियानि बागै लाचि फानो किरि फानो ते तामो खायनाबा फियाबा lukurong thani borok koika suba suda mano hne tei borokni koimungni bisingtui social media o kobang mauno nugui mankha a lukurok bazar bazaro thangoi kami kamio thangoi kobangma office andolon thangoi rang khanglai thumlai mani tei lukurok khoksa khongno yaphalai mani o mangpli rok norabo nugui mankhana obon bagani ang tini sana musung rangsan takok tai buksong boino rönani bagoi boino chubanani bagoi boino nainani bagoi bokhata yogdi bokhata sadi abo samung kaham abo samung hamya nungoi sawoi haino labra rang bisaroi khitaroi tongman slai o khoroksa borok chugyaphu bono subana nangphu ni khonaka hingke susi subadi risiridi nini joto pare phan tongsak nonabo boi kobang ridi hiya 10 টাকা 5 টাকা ha obono hazar lakh obono nini hamjamung boi mankha phiaba sung omahai tomungno bokha kaham kha kaham anglai malai kha hingke angbo jora jorawo je kunu mungsapano omahai সমস্যা কতর মাও কলাইকা হিংকে নরক no bang puitu khlaimanu nor anus chuba phainai hine haidiba ningbo jora jora omhaike সমস্যা কতর কলাইka hingke lukurokbo nono thangai chubainai lukurokbo nini duglamo thangai naisonai bahaingkha tamungkha baike hamnai baike hamya nono sajjo obigota borok reinai ge oboni bagino jara bukuk sanjonani bagai যে চুবাই টংনাই যে খকসা খংनै 5 টাকা 10 টাকা 1 টাকা মাসা পয়সা যে রেউই টংনাই নরক বেলাইखेनो सामुं काहाम खलाय टंगो नरकनो नायख्लायनाय बरकनो नायख्लायनाय नरक रोमानि तखांके नरक माननाय ननि langmabo ईश्वर नरकनो हामरि खायनाय जे याफारै टंनाय जे रेउई टंनाय बिनि बागै नरक वानसुकदे nung abo samung kahamse khlai tongo samung hamya nini pocket ni 10 টাকা 5 টাকা kam boino rifano phiaba nini nukhung teibo sungsanai teba hamari manai obono tuise wansukdi tei je borok bini bagoi samung tangai tongnai rok bini bagoi khoksa khongni lepsalemnei thumboi chubai tongnai rok borok no bang belai na paifle hamaya pharo teibo omo hai sung agongna nango teibo sung sugangai thana nango chuba laimani bisingo teibo sik strong mozbut na nango sung khnaka kasa social media ni bisingtei khoroksa boini borsongni borok srai bo sanase ha
amsukai bongni borok chuba laika 6 crore da 8 crore da na 3 crore da busuk bo rang jomo khani khanao 7 ta kaisani bisingo si naidi buini bosoni borok busukai chuba lai khoroksa sikon sasalai busani bagise tini 3 crore da 4 crore da busukbo jomo goi thangka hingke जों तिप्रासा रखे खोनाबो खोनाय हायके तंनाय हायदे रिना मुसु याके तंनाय हायदे फियाबा जे रिनाय जे सुबानाय जे कायसेनो ते कायसेनो नायनाय बरक बो हामसानाय आबो मुइतु नारदि रांसानि खापानि ताखौताय बुसं नों बुइनो रिमानि नों बुइनो चुबामानि नों बुइनो नायमानि फियाबा आबो निन बागै काहामसि निन बागै बेलायखेनो काहामसि नोंबो अलो अमा हायकेनो नायजाकनाय अमा हायकेनो बुइबाय सुबाजानाय फियाबा बाक्सा बाक्सा आनोबो खाखाय तंमानो नों अकलके सावो नों बनो थाङै सुसु बाखा नों बनो लेपसालानो या फारका फियाबा आनि या फारमानो आं नरंनो फुनुलिया आंबो या फारका जे mansak आनि जे फान तंसाक आंबो या फारका आंबो अनलाइन दै खक्सा खंनै ट्रान्सफार खायकरका फियाबा पाइथाखौ आं नरंनो सानानि मुसुंखौ खोना रबिबार आं खोना थांनाय बुखौ सानजनानि नंनो खुंखो आं तिनि बिनि आरनि लुकुरक बाय कक सालायका टेलिफोन बाय गाय खोना फुंगो थानान बागै आं बरंनो कक रजाक आं थाङै नायनाय आं चुबाय माया फानो बुइहा रां पुसाक रिमाया फानो हायफानो बिनि अ दुखु कष्ट बाहाय तबा बिनि नंनो खुंनि बुमा बुफा बिनि आसे संरक बाय आं कगलाम सालाय फायनाय तै বিভিন্ন বন তামো খাইমান খাইমিয়া आंबो कगनि बिसिं दिफानो अ हायं सागानि जत लुकुरंनो दा बिनि दुखु कष्टनो पिनिमानो बा सावै बिनि बागै तेकिसा सुबासु borok da bangrimano अमा हायदा खालायमानो हिनै आंबो खोना थांनानि बागै वान सुकजाक याप्रि सेनान बागै आंबो याप्रि काचमजाक हेके रांसानि ताखौताय बुसं आसुकनो नरन बागै आं दिनि कक तबइ फेबानि हिंखाय पाइथाको जतननो तेवैसा हायनो हाय खुलुम बायखा